Дашник Санька хотой тумсу и тенья хотугу сорт. Эти курдук бюлю кирджага сулокту агарзали лимпадистова помидора раз көрінгін сөбюлян олорду бұтатты көрік тёрдан сылболла. Онан қайда жылға үлгім үнінелар. Холубра байыл Санька ден сорду бару балан, қасаме ондан ағылар икке туған кенсер белян қағамыд. Помидор бұ сорда бөден астақ, оны жавылка курдук койуту күйнерден кирджага соғырочет бихирабид. Бир кирақсенлері бар Розалия Нимпадистова үйнербит помидордарыттан семелерін ылан жоңға тарақатар белек берер. Бұ себердеға күрі ұстық нялбайы құрдық қала өтші бейді ұқты. Олы не ұқпапы. Оның те наға отуыры таңқы бейін барын аға ұқпалы помидордары. Ұты помидоры семетін бәйім бұлабыт, сөбілабыт помидор бұн. Оны қолы бұра. Иламын районированный болрон то уже сахарили мет колобра были тун условия были погода тыры мет помидор олах чисто колобра бейте рюнер и нигнан ахан еще идти пере.